Ирыстоны дохтыртӕ фылдӕр кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинад. Сӕ ныфс хӕссынц, Уӕрӕсейы бирӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕтты цы нӕма кӕнынц, ахӕм операцитӕм. Ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ӕвзыгъд специалисттӕ 2 сахатмӕ сӕ къӕхтыл слӕууын кӕнынц бирӕ азтӕ сӕ астӕуыстӕджы низӕй сӕ бон цӕуын кӕмӕн нал вӕййы, уыдоны. Цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнынц Авиценнӕйы фӕдонтӕ ӕмӕ ма нын цы ногдзинӕдтӕ равдисдзысты, уый зонынц не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Гуыбаты Людӕйы ныхасы бар. Уӕззау операци, 2 боны реабилитацигӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ рынчын йӕ къӕхтыл слӕууыди. Нырма уал Хуыгаты Нугзар къахдзӕфтӕ хъавгӕйӕ кӕны, фӕлӕ йӕхи ӕнкъары бирӕ хуыздӕр. Мӕ астӕуыхъӕд рагӕй рысти. 7-8 азы тухӕнтӕ фӕкодтон. Ныббыхсӕн ын зынтӕй уыди. Ныр мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ ма мӕ дохтыримӕ футболӕй дӕр кӕй ахъаздзынӕн, ууыл. Ӕрӕджы дӕр ма бауырнинаг цы нӕ уыди, ныр уыцы хабӕрттӕ ӕрцыдысты. Нырыккон кусӕнгӕрзтӕй архайыны тыххӕй ирыстойнаг дохтыртӕ Уӕрӕсейы клиникӕты ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, чысыл имплантант Кейдж бавӕрынц рынчыны астӕухъӕды стджыты хсӕн. Кӕд раздӕр ахӕм операци скӕныны тыххӕй дохтырты рынчыны синты стӕгӕй ралыг кӕнын хъуыди, уӕд ныр уыцы стӕг ивынц имплантантӕй ӕмӕ адӕймаджы 2 хатты лыг кӕнын нал бахъӕуы. Ирыстоны ахӕм ног хуыз операцитӕ скодтой 100-йӕ фылдӕр. Се ппӕт дӕр рауадысты ӕнтыстджын. Ног азы нӕ клиникӕйы нӕ зӕрдӕ ис ног практикӕ райдайӕн. Уый уыдзӕни пункционон лазерон операцитӕ. Операцитӕ цӕудзысты 10-15 минутмӕ ӕнӕ наркозӕй, ӕмӕ рынчын йӕ бон уыдзӕни уыцы бон сӕхимӕ ацӕуын. Йӕ астӕухъӕды низӕй чи сӕйы, уыдоны дзӕбӕх кӕндзысты квотӕтӕм гӕсгӕ. Дӕттынц сӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рынчыны сдзӕбӕх кӕныны хъуыддаджы сӕйрагдӕр у низ афойнадыл раиртасын. Уый дзы куы нӕ уа, уӕд адӕймагӕн цыфӕнды ног технологитӕ дӕр зынтӕй баххуыс кӕндзысты. Гуыбаты Людӕ, Томайты Алана, Мӕхъиты Батырбег, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.